Bonzour, se Girish, le fondater de Alpha Forex. Alpha Forex se enn institision pou bann dimoun ki anvi aprann forex trading. Nou provide enn coaching ki etale pandan 7 mwa, kot sa nou montre bann personn kouma pou trade sa le marse de FX san experyans rekiz. Aktielman, nou sitie a Port-Louis, dan batiman Medi News o 5em etaz. Tou resaman, nou inn deside pou shifte enn parti de nou bann aktivite a Davie Court, ki trouv vizavi avek Victoria Urban Terminal. Mintnan, mo pou amenn zot chek nou nouvo biro. Bienveni dan nou nouvo biro a Davie Court, ki trouv vizavi a Victoria Urban Terminal, kot nou pou exers nou bann nouvo aktivite. Mo prezant zot le co-founder de Alpha Forex, mo pas li laparol. Bonzour, mwa se Rohan, co-founder de Alpha Forex. La, nou dan nou nouvo biro a Davie Court. An se moman, mwa ek Girish, nou pe fer enn planning kouma nou pou exers nou bann nouvo aktivite. E la, se kote nou resepsionis. E mintnan la, nou rant enn tigit kote nou trading floor. Nou trading floor, li pou inpe isi. E la, nou pe akse sa nou trading floor. La. Prinsipalman, la, bann amenazman, tou sa, pankor fer, ankor an mod renovasion. E pou la bann furniture, et cetera, tou pou et instale isi. Normalman, isi pou ena sis desk, e isi pou ena zis bann full-time trader ki pou la. E normal, zot gagn akse 7 zour sir 7. E anba la, nou gagn le Victoria Urban Terminal, ki mwins ki 8 met avek, ki nou biro trouv mwins ki 8 met avek le Victoria Urban Terminal. Mintnan, nou pou fer nou trade recap of the week. Mo pou montre zot ki trade mo'nn pran e kifer mo'nn pran li. Bon, trade ki mo'nn pran sa semenn la, se Euro JPY. Euro JPY, kifer mo'nn pran li, kouma zot pe trouve, mo'nn trouv weekly pe desann. Weekly pe desann, e kouma zot kone, nou fer multi-time frame analysis, alor mo'nn al lor daily. Mo'nn al lor daily, mo'nn trouve ki mo'nn gagn break retest de enn trend line. Plis, mo'nn trouve enn break retest, mo'nn trouve ki mo'nn enn double top, ok? Apre sa, mo'nn desann lor 4 er tan. La, zot pe trouve, nou'nn rant lor 4 er tan time frame, e vwala, mo trouve osi ki 4 er tan pe kontign desann. Alor, mo'nn plas mo Fibonacci, mo trouve ki mo'nn gagn lantre lor 4 er tan. Mo'nn pran mo lantre, mo'nn target enn 4 hour support ki trouv isi. Parski kifer, sa support la inn respekte plizier fwa. Mo dir, si inn respekte plizier fwa, vedir li pou respekte li ankor enn fwa. Kouma zot trouve, mo'nn pran enn premie trade. Mo'nn pran enn premie trade lor 4 er tan, li kontign desann. E anmemtan, mo'nn gagn enn lot pullback. Savedir mo'nn break enn support, mo'nn gagn enn pullback, li'nn retest li antan ki enn resistance, mo'nn pran enn deziem pozision lor 4 er tan e mo'nn target mem support. Vwala, se sa trade ki mo'nn pran pandan lasemenn, se tou. Bonzour, nou retrouv nou azordi, kot sa yer la nou ti al vizit nou nouvo biro. E aster la, azordi se dimans, kot sa la, nou dan an plin sesion profitabilite. E profitabilite, ofet, kouma li deroule, setadir li prinsipalman kot sa mo chek nou bann dimoun ki nou inn code, zot demo ouswa zot live account, e osi li ena kot sa bann la pe prepar zot setup. Sa taler enn ti moman, nou kapav al montre zot kouma li deroule. Me avan sa, nou pas lor enn weekly market recap, seki ti deroule an term de bann fondamantal. Merkredi, oka ou si zot inn swiv li, merkredi, le Fed ti raise interest rate by 75 basis point. Me selman, ti ena enn market expectation ki le Fed ti sipoze raise le interest rate by 100 BPS. Me sa, li pa ti leka. E apre lerla, le Fed, li ti raise sa interest rate la dan enn bi de konbat inflasion. E apre lerla, osi, sur le press conference, li ti note ki le resesion pa ti ankor vini. Me se nek ka le landime, kote le zedi, le GDP stats ti drop. De ce fait, nou ti trouve ki li finn bese par 0.9%. Marse ti pe forecast enn growth de 0.5%. Kot sa, li ti sipoze fit. E lerla kot sa, ofet, li fit lor definision de resesion. Kifer? Be, parski di moman ki ena enn resesion, marse, ofet, lerla, be, kouma li kapav term ki ena enn resesion, se ofet kouma le GDP, li tonbe de fwa alaswiv, le advance GDP by quarter. Kouma enn GDP li tonbe de fwa alaswiv, setadir le forecast li less than le actual de fwa alaswiv, nou kapav expect ki ena enn resesion dan le pei. E sa, ofet, lerla li vinn kontradir le Fed so statement enn zour apre. E de ce fait, lerla, pou bann dimoun ki ti long inpe sur dolar, e sa vreman, li pa finn marse. E dan lasemenn, e lerla, diran sa mem semenn la, e apre lerla, ti ena labour market so data ti sorti. E lerla osi, bann trader ti pe expect labour market pou recover. Me plizoumwin, inn monte par selman 1000. Setadir, plizoumwin, inn increase to 256 000. Kot sa bann la ti pe forecast selman 253 000. Se pena vreman enn bel diferans kot sa bann la ti pe forecast e kot sa inn arive. E la, diran lasemenn la, li pou enn tigit plis interesan pou swiv USD ki pou al arive. E par exanp, si nou al gete ki pou ena dan le fitir, setadir le 1er a le 5, diran lasemenn ki pe vini, nou pou al trouve ki pou ena le unemployment rate e osi le NFP ki pou sorti. E sa, ofet, pou donn enn indikasion kot sa dolar li pou head diran le prosin semenn ki pe swiv, ou mem kouma li pou terminn lemwa. E baze ladan, mwa, mo pe panse ki pou ena enn for probab ki marse li pou al meet le forecast. Li pa pou al below, li pa pou al above le forecast, me li pou meet le forecast a 250 000. E pou sa lerla, mo kapav expect dolar ki pou ena enn for probabilite pou li bese diran lasemenn ki pe vini, ant le 1er pou al le 5, baze sur inpe sa bann analiz la. E osi, si nou pou al gete ki pou ena lor bann lezot currency, nou kapav apply le filter, e la, vwasi, pou ena, pou British Pound Sterling, pou ena le Monetary Policy Report e osi le Bank Official Rate, ki sa la, lerla ki li pou demontre. E posibleman kapav pou ena enn interest rate hike laba, dan le bi parey pou konbat inflasion. E sa, se enn tigit lor seki mo pe expect pou arive diran lasemenn. E mintnan la, nou kapav al check enn tikout kouma le batch de profitabilite pe deroule.